Lia husi Santu Paulo nia surat ba sarani sira iha Éfesu. Maun alin sira, keta halo Maromak nia Espíritu Santu laran susar. Basá nia tau hela ona sinál ba imi, atu to'o loron nia soe imi. Habakon tiha husi imi leet, imi-nia hirus, imi-nia laran nakali, imi-nia lian maka'as, imi-nia hotak malu, imi-nia habakon tiha husi imi leet, imi-nia laran an tomak, imi buka laran di'ak ba malu. Sadia ba malu, imi perdua malu, nu'udar Maromak perdua imi. Tan Kristu ne'e, Kristu duni imi haka'as an. Banati tuir Maromak nu'udar Maromak nia oan doben tebes. Imi buka hadomi malu di'ak liután, hanesan Kristu hadomi imi iha ita-boot tan ba Maromak, tan ita hodi hasa'e an ba Maromak. Nu'udar mutun ida manek iha Maromak futar tuir. Na'i nia futar di'ak. Na'i lori ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba eskolante sira dehan: Nu'udar Aman hadomi Ha'u, nune'e mós Ha'u hadomi imi. Hela iha Ha'u-nia domin bá. Imi halo tuir karik Ha'u-nia ukun-fuan sira, imi sei hela iha Ha'u-nia domin, nu'udar Ha'u mós halo tuir Ha'u Aman nia ukun-fuan sira, no hela iha nia domin. Ha'u dehan sai ida-ne'e ba imi, atu Ha'u-nia ksolok hela iha imi, no imi-nia ksolok sai loloos. Ha'u-nia ukun-fuan mak ida-ne'e: Imi hadomi malu, nu'udar Ha'u hadomi imi. Ema ida labele hadomi liu fali ema ne'ebé saran nia moris tan nia belun sira. Imi Ha'u-nia belun sira, wainhira imi halo tuir buat ne'ebé Ha'u haruka ba imi. Ha'u la bolu ona imi atan, basá atan la hatene rai halo sá. Maibé ha'u bolu imi belun, tan ha'u hatene ona ba imi lia hotu ne'ebé ha'u rona husi Aman. La'ós imi mak fihir ha'u, maibé ha'u mak fihir imi, hodi haruka imi bá atu bá fó fuan, no imi-nia fuan hela ba nafatin. Nune'e, buat hotu ne'ebé imi husu ba Aman hodi ha'u-nia naran, Nia sei haraik ba imi. Ha'u haruka imi hadomi malu. Lia Maksoin. Reverendu Amu sira, Reverendas Madres, Exelénsia Nai Prezidente Autoridade RAEOA, espoza, Exelénsia Sekretáriu Rejionál sira hotu, Exelénsia Señores Diretores husi diresaun hotu-hotu, Xefe Departamentu sira hotu, Komandante PNTL, BOP, UPF, Marítima, Terrestre, ho membrus tomak, konvidadus tomak, sivis no militár, nai veteranu sira hotu, funsionárius, profesór, estudante sira hotu, sarani doben sira hotu, ba Kristu hadomi. Onra boot ida mai ita povu Timor-Leste, ne'ebé ohin, dia 20 de maio, ita selebra ita-nia rai doben nia aniversáriu ba dala 24. Ne'e grasa boot ida mai ita. Grasa boot ida ne'ebé ita simu husi Nai Maromak. Nune'e, soe duni ba ita hodi agradese ba Nai Maromak ba grasa independénsia ne'ebé ita simu ba tinan 24. Ita timoroan hotu presiza halo reflesaun ba ita-nia an nu'udar sidadaun Timor. Basá iha sidadaun timoroan barak mak la hatene loron 20 de Maio saida. Loron 20 de Maio ne'e loron sagradu ba povu Timor-Leste. Iha ne'ebé ita-nia Konstituisaun RDTL konsagra nu'udar loron restaurasaun da independénsia de Timor-Leste. Soe duni ba ita timoroan sira hodi hato'o agradesimentu ba Maromak, tanba oan ida-ne'e hanesan grasa boot ida, ou prémiu ida, ou milagre ida ne'ebé ita povu Timor hetan. Iha ita-nia selebrasaun misa agradesimentu ida-ne'e, ita sura hamutuk ho ita-nia aman sira, ita-nia aman-inan sira, ita-nia maluk luta-na'in sira, ita-nia aman-inan veteranu sira, ne'ebé sakrifika ona sira-nia ruin no raan to'o ita hetan independénsia ida-ne'e. Ita buka tau importánsia ba loron istóriku ida-ne'e. Basá husi loron ida-ne'e mak hatudu ita-nia identidade nu'udar nasaun soberanu, nasaun independénsia, nasaun demokrátiku de Timor-Leste. Tinan 24, Timor-Leste selebra restaurasaun da independénsia. Nune'e loron ida-ne'e la'ós atu ita haksolok de'it, la'ós atu ita kontente de'it, la'ós atu ita pasa liman rame-rame de'it. Maibé loron ida-ne'e hakarak husu ba ita atu halo reflesaun, reflete kona-ba susesu no progresu ne'ebé nasaun doben ida-ne'e alkansa ka atinje ona. Durante tinan 24, iha progresu no mudansa barak. Maibé mós, iha defeitus barak mak ita-nia nasaun demokrátika ida-ne'e sei enfrenta. Ezemplu kona-ba defeitu sira ne'ebé sei akontese iha ita-nia nasaun doben ida-ne'e, ne'ebé dala barak halo ema barak ninia fuan kanek. Mak ita sempre haree ne'ebé, sempre fó sai de'it iha média, hanesan ita akompaña. Iha Parlamentu Nasionál, deputadu sira dala barak hakilar malu, trata malu, tolok malu, ke'e malu, até tuku malu, rabut malu iha fukun Parlamentu Nasionál, tan de'it interese pesoál. Iha ita-nia sosiedade nia leet, ema kontinua uza ID falsu hodi trata no insulta na'in-ulun sira, tolok na'in-ulun sira, soran na'in-ulun sira hodi fuan ódiu no vingansa nian. Nune'e, iha misa ida-ne'e, ita reza, husu Maromak tulun ita timoroan sira, atu ita-nia fuan iha hanoin di'ak ba rai ida-ne'e. Husu Maromak tulun ema sira ne'ebé la iha fuan ba rai ida-ne'e, atu sira bele muda sira-nia fuan no hanoin di'ak, hodi hadomi rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Exelénsia sira no sarani doben sira hotu mak Kristu hadomi. Kaer ba tema komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 24 ohin, dia 20 de maio 2026, ne'ebé dehan: Hamutuk ita sei harii pátria ne'ebé justa, inkluziva no reziliente liután. Tema ida-ne'e nia signifikadu mak foka ba unidade nasionál, atu harii nasaun ne'e ho kbiit no justisa sosiál, seguru no bele hasoru dezafiu sira. Atu harii nasaun ida sai justa, inkluziva no reziliente, uluk nanain, ita timoroan sira presiza servisu hamutuk, kolabora, kria unidade hodi la haree ba kór, la haree ba partidu, maibé haree liuliu kona-ba vontade atu servisu, vontade atu serví, no vontade atu dezenvolve. Tanba ne'e, selebrasaun 20 de maio 2026 ida-ne'e, la'ós hanoin de'it kona-ba festa ka serimónia, maibé liuliu reflete ba independénsia Timor-Leste nian. Signifikadu loloos husi ukun-an mak ne'e, Estadu presiza garante moris di'ak ba povu hotu-hotu hanesan. Fó oportunidade ba timoroan hotu hodi bele kompete iha nivel internasionál no nasionál. Maluk doben sira hotu mak Kristu hadomi. Oekusi nu'udar rejiaun ne'ebé espesiál iha nasaun demokrátiku Timor-Leste. Ne'e duni ho selebrasaun restaurasaun independénsia 20 de maio ohin, bolu ita hotu-hotu nu'udar Oekusi oan hodi halo reflesaun. Liuliu ba Na'i Prezidente, autoridade no estrutura tomak, atu ita hamutuk hanoin ba dezenvolvimentu RAEOA ninian. Kuantu dezenvolvimentu umanu, tantu dezenvolvimentu infraestrutura. Povu Oekusi nia mehi, povu Oekusi nia hakarak mak ida-ne'e, presiza dezenvolvimentu to'o iha área rurais. Ida-ne'e hanesan naha todan ida ne'ebé tau iha Na'i Prezidente ho estrutura tomak nia kobas, nu'udar krús, hodi lori ka hasan loroloron durante mandatu to'o remata. Kaer metin ba Jesus Kristu nia liafuan ne'ebé ohin dehan iha Evanjellu: Ha'u-nia ukun-fuan mak ida-ne'e, imi sei hadomi malu, nu'udar ha'u hadomi imi. Atu progresu mai dezenvolve iha rai Oekusi, dalan mak ne'e, Oekusi oan sira buka hadomi malu, rona malu, fó liman ba malu, fó hanoin ba malu. Tau ideias hamutuk hodi halo Oekusi sai rejiaun ida mais progresivu iha tinan sira ne'ebé tuirmai. Nune'e de'it mak ita bele hatuur liafuan unidade nasionál iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hahú ohin, aban no ba fatin. Entaun maluk sira, mai ita reza ba ita-nia rai ne'ebé ohin selebra aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 24. Ita reza ba ita-nia na'in-ulun, ita-nia ukun-na'in sira internasionál. Reza mós ba ita-nia autoridade, ba ita-nia na'in prezidente, autoridade no estrutura tomak ne'ebé servisu maka'as ba ita-nia rain doben Oekusi ida-ne'e. Reza ba povu Oekusi nia unidade, servisu hamutuk hodi tama nafatin liafuan nekaf mese, masaf mese, iha ita-nia oan hotu-hotu nia fuan laran, hodi kolabora, hodi liman, hodi servisu hamutuk, dezenvolve Oekusi sai di'ak liután ba oin. Amen. Mai ita hamriik hodi kontinua orasaun. Maun-alin feto sira, iha loron primeiru ita-nia istória nian, mai ita hasa'e ita-nia Aman Maromak bele buat hotu, ita-nia hamulak, atu buat kalan moruk foun nian ne'ebé ita hala'o daudaun, bele sai buat mane maksoin ba Timor-Leste no mundu tomak. Ita hotu hatán ho fiar, Na'i hatudu mai ami ba naran moris nian. Ba kreda santa, mudansa no maksoin ba buat tomak no mundu, atu iha ema hotu ne'ebé moris ohin loron, ne'ebé hatene katak sira Maromak nia oan, no hotu sira atu bele moris di'ak nu'udar maun-alin sira iha domin, dame no progresu nian iha harohan. Ita harohan. Ba ema hotu ne'ebé tau matan ba dame, justisa, no moris di'ak iha isin no klaran povu nian, liuliu ba ukun-na'in nasaun foun ida-ne'e nian, atu ho roman Maromak nian, sira bele hatene hakiak buat ne'ebé di'ak hodi bele hahán direitu no moris di'ak ema hotu nian. Ita harohan. Na'i hatudu mai ami ba naran moris nian. Ba nasaun foun ida-ne'e nia oan sira hotu, atu karbiti ba fiar ne'ebé tinan atus ba atus iha ona nasaun ida-ne'e, no moris ona liuhusi moris susar ka foun, bele hatene hahalakon buat ne'ebé fahe malu, hodi buka de'it di'ak liuhusi servisu hamutuk, nune'e bele hametin liután ai-riin sira ne'ebé nasaun ne'e harii ba ita. Ita harohan. Ba erói sira hotu ne'ebé ho barani fó an tomak ba mate no maluk sira be mate ona husi nasaun barak ne'ebé fó tulun hodi liberta nasaun ida-ne'e, atu ita Na'i Maromak iha nia justisa no nia domin rohan-laek, simu sira iha moris rohan-laek nian. Ita harohan. Ba rai ida-ne'e nian oan sira hotu ne'ebé la mai iha selebrasaun ida-ne'e, atu espíritu moris hamutuk nu'udar maun-alin nian, nu'udar sira hodi buka moris iha unidade ne'ebé loos nian iha Kristu. Ita harohan. Ba ita hotu ne'ebé iha ne'e, ita sira hotu ne'ebé halo festa, no mós ba ema sira hotu ne'ebé servisu ba povu Timor-Leste nian, di'ak atu ho tulun Maromak, ita Aman nian, selebrasaun ne'ebé ita hala'o daudaun bele hametin ita-nia moris nu'udar belun no maun-alin. Ita harohan. Na'i, hatudu iha ita-nia Atu ita hotu bele fó liman ba malu, hodi harii lisu iha ita-nia rai, hodi fó sasin ba mundu ohin loron nian, lia loos husi lia loos sira, mak Maromak rasik, ne'ebé hatudu an iha moris no matenek ema nian, hodi hakarak tebes atu haree ema hodi hola an iha nia família, nu'udar ema ida de'it hodi hadomi malu nu'udar maun-alin. Ita harohan. Na'i, hatudu iha ita-nia moris. Ita mós reza ba ita-nia maluk sira ne'ebé ohin selebra tinan moris, Azizu Toba, Micael António Tampan Florindo, António Mário José Scooby, Marciana de Fátima Sila, Helena Maria Epifania Letícia Borba, Venâncio Borba, para ba sira grasa saúde tinan laran. Ita mós reza ba ita-nia rai, ita-nia nasaun, ne'ebé ohin selebra tinan, ba data 24, atu Maromak rai ita, fatin mai ita povu Timor-Leste, ita-nia rai husi dame, moris hamate, ba ita ida-idak. Ita harohan. Na'i Maromak, ami Aman, iha lori istóriku independénsia Timor-Leste nian ida-ne'e, Ita-Boot halibur ami iha meza ruin ida-ne'e, hodi hasa'e kuarkan agradesimentu nian. Rona ho laran-di'ak ami harohan. Haraik ai-han baruk ba sira ne'ebé ai-han la iha, no halo ema sira no nian hamlaha liu ba buat ne'ebé la kaer ho liman, no haree ho matan ne'ebé rohan laek. Ami hanoin ho Jesus Kristu, Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. tempu ba dala tolu. Simu ba karne ne'ebé ami hasanan iha Ita-Boot nia agradesimentu nian, tanba Ita-Boot seidauk husi susar kalan. Ami hanoin Jesus ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak lori ho imi. Hasa'e imi-nia an ba Maromak. Ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak Na'i, Maromak Na'i, agradese ita-nia Na'i, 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 Kristu, ami Na'i. Liu tiha nia moris hi'as, nia mosu ba eskolante sira. No nia sira oin ita ba lalehan, atu halo ita ba parte nia Maromak. Tan ne'e hasoru mai Páskua nian, no luz rekonforta ho santu sira. Hapara ita glória, ita hatu, ita dia, ita dia. Na'i, Ita-Boot haree santu tebes duni ita haree ba Espíritu Santu. Atu nia karne ita-nia Espíritu. Atu sira bele ita-nia Espíritu Santu. No iha oras ne'ebé nia sa'e marka simu terus mate, hola nia paun, haraik bensaun, simu ba eskolante sira dehan: Simu mak hotu-hotu, ne'e ha'u-nia isin ne'ebé ami seksa ba mate. Nune'e mós hanesan ohin nia kálise, hodi agradese, hodi nia ba eskolante sira dehan: Simu mak hotu-hotu, ne'e kálise ha'u-nia raan, raan aliansa ho na'i, ne'ebé kaer imi no kaer imi sei nafatin ba susar. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. aseita tanba Ita forte nia sira, Ita Espíritu Santu hirak. Obrigadu, katak Ita halo ita atu simu dalan Kristu, ita isi halo Espíritu Santu, ita halo isi halo ita. Na'i, ita-nia Na'i, atu mai ita-nia Na'i, hodi livra hamutuk ho Amu Papa Leão 13, ami-nia bispu Vicente Kardeál, ho sira hotu nia naran ba ita-nia povu. Apoiu mós animál na'in ita-nia sira, yang mati di ona, Liuliu eroi sira ba libertasaun pátria. Ne'ebé apoiu ba maneira partikular, selebrasaun ida-ne'e. Ho sira hotu ne'ebé husik ona mundu ne'e ho ita-nia laran boot. Simu sira ba Na'i, atu ita la apoiar, ita grasa, atu ami hetan parte moris rohan-laek, hamutuk ho Virjen Maria, Maromak Inan, ita-nia Santu José, Maromak Na'i, apóstolu sira no santu hotu, i moris ho ita bele mundu atu hatene iha ita Jesus Kristu, ita ora. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita-Boot Maromak Aman, Espíritu Santu, ai no glória tomak, oras no kona-ba. Purifikasaun hanoin, ita bá iha rohan. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot nia tuan ba apóstolu sira, ha'u rai nia dame ba imi, fó imi-nia dame. Keta matan nasaun, matan ita-nia fiar ba. Rai ba imi unidade tantu ita-nia. Ita Maromak Bapa, Filho, Espíritu Santu. Rai nia dame, hodi nafatin ho imi. ita-nia rohan. Maromak ne'ebé halo hotu, tanba Ó moris fiar ne'e, Ita-Boot soi ami husi sanan nia todan, no hamriik ami husi ami-nia fila-taek. Tulun ami atu koko ba loron ne'ebé hato'o ami-nia laran metin ba glória nian. Ami hanoin Jesus Kristu Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak ho imi. Maromak nia hamnai, hamnai bensaun ba imi, Padre, Filho no Espíritu Santu. Amen. Ita tuir ba ami, ami. Avizu, depois de misa ida-ne'e, husu ba seksaun sira iha komisaun nian, atu orsida konsentra hotu iha kampu 1 de Maio. Aban-bainrua tuku 8, husu ba funsionáriu, militár, sivíl, veteranus, profesór, estudantes, povu Oekusi tomak, konsentra iha kampu 1 de Maio, hodi hasa'e bandeira nasionál ba komemorasaun loron restaurasaun ba independénsia. Funsionáriu permanente sira obrigatóriu aban sei absente iha kampu. Obrigadu ba amu administradór, nu'udar amu selebrante, no mós amu ko-selebrante sira ne'ebé halo misa ohin loron furak, no agradese tebes ba preparasaun di'ak ne'e. Obrigadu barak ba koru husi estudante no profesór ETB Palaban ne'ebé hananu iha misa ohin. Obrigadu ba dirijente, organista, salmista no leitór sira. Obrigadu wa'in ba ita hotu nia prezensa iha misa agradesimentu loron restaurasaun ba independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Espesiál obrigadu ba estudante sira, ami ohin susar uitoan, tanba estudante mai barak liu duké loron domingu. Konvida ita hotu nia prezensa, atu konvida maluk sira seluk, aban ita hasoru malu iha kampu 1 de Maio, hodi selebra ita-nia loron restaurasaun. I hodi sesaun liturjia nia naran, ami na'in-rua husu deskulpa, karik sesaun nia servisu la kona ita-boot sira. Obrigadu. Misa hotu ona, Amu Maromak. Parabéns, parabéns. Oke, maluk sira, ita-boot sira akompaña diretamente live streaming iha ámbitu misa agradesimentu ba komemorasaun loron restaurasaun Igreja Timor-Leste ba dala 24 ne'ebé maka iha okasiaun furak governu organiza husi autoridade rejiaun Curitiba, espesiál husi membru estrutura, selebra misa agradesimentu. Di'ak, ida-ne'e maka ha'u-nia moris husi live streaming STL News ne'ebé husi Jeko hato'o. Obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé maka akompaña live streaming. Husi Jeko hato'o.